Yo les gens, deuxième vidéo de la soirée. Yo les gens. On se retrouve encore avec Lohan Fabro. Non, je déconne. Donc, on va vous présenter une appli qui se nomme Poply. Popli-Y. Je vais traduire pendant tout le long. D'accord? G-E, non, espace. Non, je déconne. Ta gueule. Oh non, je déconne. Donc, Attends, mais tu peux le mettre. attends. Regarde, il est là, il est là. Ah oui, il est là. Ferme bien ta gueule. Lohan. Bon. Attends, tu te rappelles la petite compo qu'on avait faite? Allez, c'est parti. Ah ouais. Alors, c'est parti. D'abord, on fait ça. Attends, il est où? Il est où celui que j'aime bien? Ah oui, il est là, il est là. Ferme bien ta gueule. Le combo ultime. Oh, boulet, boulet, pou. Oh. Fais ça, je regarde. Attention. T'aimes ça, hein, cochonne? Arrête. Non, je lag. Non, j'arrête. Ça sent la vieille chatte hein, par ici. Inch'Allah. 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 On s'amuse trop bien sur Oh my god. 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 Attends. Attendez, je vous rappelle tout de suite dans une ambiance démoniaque. 3, 2, 1. Bonjour, nous sommes la nuit. C'est la voix qui te parle. On va te niquer ta mère. violement. Poum, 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 poum. Tu as pensé à regarder derrière toi. Tu vas vraiment finir découpé en morceaux, petite bite. As-tu pensé à vérifier le système anti-zombie? Ah ouais, bah, regarde derrière toi. Get away from her, you bitch! Ah non. Regarde derrière toi. Attendez, je vais vous rappeler. Alors, petite bite. Get away from her, you bitch! Maintenant, ce crush va arriver, petite bite de ta mère. Merde. Attendez, je vous rappelle, dans une ambiance encore plus démoniaque, Mettre plus de nous sommes dehors, dans la nuit, pas vrai Lohan? On est dans le studio, on a vraiment très peur. Non, pas de grudge! Ah! Pourquoi ça? Putain, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Désolée, j'ai trop peur, maman. J'ai envie de chialer.
toi, je quitte cette vidéo. Au revoir. Et puis surtout, pense à regarder derrière toi.